Паян сусӑрсен пӗтӗм тӗнчери кунӗ Чӑваш Енре вӗсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатас тесе сахал мар ӗҫ тӑваҫҫӗ. Ҫавах та ку енӗпе тӑрӑшмалӑх пур-ха. Халӗ инвалидсене ӗҫпе тивӗҫтерес ыйтӑва уйӑрма пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫакӑ Шупашкарта мӗнле пурнӑҫланнипе манӑн ӗҫтеш Алексей Енейкин кӑсӑкланчӗ. Сергей Дацюк ҫуралнӑранпах куҫ чирӗпе аптӑрать. Вӑл виҫҫӗмӗш ушкӑнри сусӑр. Япӑхрах курни каччӑна ӗҫлеме чӑрмантармасть. Нумай пулмасть вӑл хулари ӗҫпе тивӗҫтерекен центр урлӑ паллӑ автосалона вырнаҫнӑ. Кунта Сергей гаранти паракан инженер. Сергей ӗҫне пӗлет. Лайӑх сотрудник. Унпа кӑмӑллӑ пурте. Хулари сусӑр ачасен реабилитаци центрӗнче вара ултӑ инвалид тӑрӑшать. Инфаркт хыҫҫӑн сусӑрланнӑ Ольга Лысова лифтерта ӗҫлет. Гардеробра вара кашни килекене Елена Шлаева кӗтсе илет, ӑсатса ярать. Эп малтан агрегатнинче 23 ҫул ӗҫлерӗм. 13 ҫул каялла гриппа чирленӗ хыҫҫӑн ман неврологи чирӗ пуҫланчӗ. Вара ун чухне виҫҫӗмӗш сменӑра юрамасть терӗҫ. Кунта килме направленине мана ӗҫпе тивӗҫтерекен центр пачӗ. Евгений Осипов та инвалид. Реабилитаци центрӗнче вӑл чирлӗ ачасене массаж тӑвать. Кунта ачисем йывӑртараххисем пур, вӗсене ман пулӑшас килет. Савӑнса пурӑнччӑр. Халь ҫулталӑк ытла ӗҫлетӗп. Сусӑр ҫынна сусӑртан ытла никам та ӑнланмасть. Ҫавна пирӗн сотрудниксем лайӑх пӗлеҫҫӗ, вӗсене сыватма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енре халӗ 83 500 сусӑр ҫын пурӑнать. Вӗсенчен тӑхӑр пинӗ тӗрлӗ ӗҫ тума пултарать. Анчах та кашнинех тивӗҫлӗ вырӑн тупса парасси ансат мар. Чӑваш Енре паян 35 тата 100 ытла ҫын ӗҫлекен 1132 организацире 3300 сусӑр тӑрӑшать. Ытларах пайӗ квота шучӗпе вӑй хурать. Ҫавна май сусӑрсене ӗҫпе тивӗҫтермелли ятарлӑ виҫе 80 процента яхӑн пурнӑҫланать. Республикӑра сусӑрсене валли ятарласа хатӗрленӗ ӗҫ вырӑнӗсем татах пур. Вӗсем пирки халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центрпа Ӗҫлев министерствин сайтӗнче пӗлме пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов.